Thil phalou ka pan gong ponte, thil se jong ei gon pe ponte. Ajeh chu sit lei min bang ka pena, nopna houna avang e. Genthei tha jeh kho mu hite, mite noise i chang val tauve. Va vang chu na. Va lam vang chu ka va be poi. Tua hin la ka sai. Kipa umin, tunia i kihoulimpi diu hi, mi tamtah chu ahe khasa jong um hitiuvin, ahelou jong tamtah i um diu tahsan umin na. Chi amasa community tab sa, alim kan post pen chu tunia hi question ho chu ken kan doh suh ding na. Amasa pen in nangma, gospel singer khat nahi na a, self introduction kinei lang na. Ting le ban ban chal te ole. Kei chu ka min ahile Neisangkim Haokip na. Chule, ka umna chu Laijang ahin, ucha mi nga ka hiuvin na. Ka nu le ka pa jong, adam nalai e. Okay, na umna kho hi Laijang nati jong hin neo khat in hilchen lang na. Hoilai mun chet a um ham ti. Laijang hi, mi tamjo in, atam jeh ahin, ahethem ji poi na. Kei umna hi ahile, Lingsiphai lang ahin na. Lingsiphai khosa lang hi. Okay. Kipa umin chan chu self introduction phot hen lang na. Amasa pen in question chun chal jing utin, amasa pen a dinga hi Nosen akitin, HS kitin. Lungset tah in thil phalou ka pan gong ponte ti la khu verse khat le chorus khat nei sah peh o. O, ka lungsunga tong khovale hung machal jing o. Chi tua in sah jing nom ham ahilou le next tanga jo lang jep le koi dam na. I hung kihou lim lang teng le ti dam na. Kei jo le thil phalou ka pan gong ponte ti pen chu nang jong na hen lang na. Jo le sah din tin. Next question, Hengam Kipgen Bazar a la na sah khu sum na mu ji ham kan ngaisang e ati. Ji na, na hilchen peh thei he. Bazar a la ka sah ji khu na. Sum chu ka mu ve na. Ahin ka mu khu keiho a ding ahi poi na. Ipi ham genthei, ahilou ahile, lhagao mang ding na, ahilou le tu le tu a hi, buina jat chom chom, eiho gamsung buina jeh in relief camp hi tah ta, ahilou le front line lang hi tah ta na. Ti ho hi alhangpi in ka jo kham kham uva chun ka khol khom jiuvin na. Ka pe jiuvin chule, hichi toh chun thu in ta rehab center ho a jong na. Camp ho ka lah pe jiuvin. Hita hi ka hung kimang tou tou uvin. Ahin keiho a kon cheng vang hin chun, cholman ti ding ham chu na. 300 thum ka kilah jiuve ni khat na. Okay. Nge chi ipi tia tua na katohna ministry min jong hi na, nan sei pai pai thei diam. A clear jo na ding in na. Helping Hands Ministry hi na, ka ministry hi. Okay. Chule, chu chan chu hi na. Okay, kipa umin, next question chal utin. Chongnei Kholgang te akitin. Kan ngaisang e hung machal jing in lang, maban in jong Pathen in nahin mapui jing tahen, kan support jing ding ahi, sweet voice ati. Kipa thu na sei. Ka kipa e. Okay. Tommy Singson, Haogin akiti in. Kum ijat nahi tam chule, chi kum ijat nahi tam tin sei masa le chan na. Kum 18 kahi ta e. Lasa thiam ho lah a koi na ngaisang pen am chule na ji dinga itobang chi. Lasa thiam ho lah a koi na ngaisang pen am ati jing in na. Hiche gospel langa hin sei in lang teng le love song langa khat gel gel hin sei le na. Gospel langa hi na. Ka ngaisang nau hi ajat chom chom in na. Akim khat chu a o a ka ngaisang jong um ahilou le. Akim khat chu a um chan a na. Ahilou ahile. Ama, ami hina a ka ngaisang jong atam in na. Hiche hi khat pen ti vang chu ka lhen thei lou ding ajat chom chom a na. Okay, okay. Ka ngaisang. Abon a na ngaisang chu? Abon hi ka ngaisang chu, abon chu hi hi jong le na. Thum le li tabang chu na. Ka ngaisang in khat chu ka lhen thei lou na. Okay. Chule na ji dinga itobang mi na dei am? Ka ji dinga hi na. Ipi ham amasapen a chu Pathen anei ding ka dei in na. Anei ding ka dei in chule, tao hat ding na. Okay. Taona a hat ding chule, a insung ngailu, anu le apa ja na. Okay. Aji lungset thei di chu chu kadei e. Okay, physical lang hela. Chilam pang. Koi tohna nei na. Ha? Tohna nei ti chu na. Job khat hi jong le na. Lentah hi jong le na. A insung aji acha vah jouna di kham nei chu kadei e koi na, adei lou um di ham na. Mel le pang lang hela, mel le pang ti dam, mel le pong ti dam. Kahe hi chilam pang vang chu na, kadei ti dan chu, ipi ham, amel atahsa lang na ti ham. Atahsa hi, len jong le neo jong le kasei chu ahi jing e na. Okay. Tahsa langa kave poi na. Okay. Hinge chi chu itobang nadei ham ati jeh a chu question a chu abon a in ku kha jeh a chu na ama nan sei lou jeh a chu kahin doh ahin na. Okay, kipa umin. Mister MRMI Mike Haokip akitin. La ijat mong mong nasah doh tam? La hi na, ka upload lou jong um jin na, exact chan vang chu kahe poi na. Okay. Ahivanga chu 20, 25 plus ho na. Okay. Tante. 20 to 25 something ti tau te na le. Ahithei le lungset tah Nei Sangin ti la khu nan sah thei diam chu, Nei Sangin ti hi nang sah ham? Kei sah hilou. Oh, koi sah ham? Nei Sangin, Nei Sangin O Pakai chu khu ahi le vang chu, U Kimngaisang sah ahi in na. Ahi hilou vang chu kahe poi na. Okay. Ala chu Nei Sangin ti chu tam tho ei ja chu na. Hoiche pen ham chu kahe lou. Okay. Tua na sah ngap am le, pen chu khat pen pen hi jong le. Nang thu thu he. A lyrics jong chu kahe ti na mo. Ahithei lou jong le na. A next langa jong koi thei na. Next a din koi thei o le. Achaina lang na. Nei Sangin toh ipi ta. Thil phalou chu na. Thil phalou kapan gong ponte na. Okay, Vumkho Media kiti in. Iti kum a kona la sah nung kipat ham ating le chi iti kum a pat a isei kha nai poi na. 2021 a chu na. February a chu na. Okay. Cha chu, kala masapen chu na. Okay. Kahin khum pan ahi e. Okay. Gospel album jong hi iti kum a nahung kipat ham? Chikum mama chu na. Ahivanga, chikum. Okay, sopinu Neisangkim kahin ngaisang lheh e, hung machal jingin. Achaina tulai hin, tulai nikho toh kitoh a leiset gou hi mang ding ahi hin sa o atin na, ti la thum aum tan na. Khat beh beh na jep lha jeng a pha talou ha. Inge na. Leiset gou hi mang ding ahi ti pian chu ham? Iti sa ding dan track ngai sa ding dan. Track in sa in ta kho lou pi. Nom ta na sa thei. Leiset a chihna le thepna, haosatna le loupina ho, amangthah ding leigou thil ho, gelnan Pakai nanungsun ham? Leiset gou hi mang ding ahi, aloupina toh mangthah ding ahi. Mangthah theilou tonsot gou ding, Pakai koma kolu hite. Okay, kipa umin na. First chorus ahin, nalunglhai ding tahsan umin na. Them jong athem mama in. Live a toh kikhetna jong um deh pon. Kipa um mama in. Next question chal tin, chi khat hi kan skip ding na, Muanlal a hi. Anal beh pon. Neikim na. U Sangkim ka ngaisang khat nahi, lungset tah in Kukite din warning bell aging ti khu a chorus in sa o. Ka kipah e, hung machal jing o, chi ipi a, nang la sa ham? A chorus bou ati na, chi a chorus bou nan jep thei. A track hi khel khel hi jong le le kho pon na, nang thu thu ahi. Lung le tha jikho mu hite. Mite noise i chang val tauve. Aphung achang chan pote, agam kei in kikhen tapou hite. Kukite din warning bell aging. Kipa. Achilai hi U Lun neo sem ham? Ni e. Ama sem ham. Okay. A music a pat a katahsan chu. Nge, next question chal kit utin. Nakum ijat hitam chu sei chai tan, ucha mi ijat nahiu ham chong hi nasei chai tan. Mi nga na. Hoilai ho nahi ham chong sei chai tan. Tu le tua kilungsetpi nanei em, achainan kahin ngaisang mong mong e Sangkim, kilungsetpi nanei em tu le tua? Kilungsetpi kanei poi, chule kakipah e na, nei ngaisang jin. Kanu kakilungsetpi tang. Kilungsetpi chu. Okay. User HR4 kitin, bazar geiya hitia nilhum a din khu hahsatna tam nante. Kalungdonna pen khat nakeng u kham jilou ham? Lungdon thei ma hi na. Ajeh chu, kitou behseh lou a kiding nilhum jing hi na. Ngailutna jao lou le kijou poi. Ahi nge. Keiho hatna vang hile na, kadin jou lou hel diu. Ahi in na. Pathen jal bouseh a na. Pathen jal mai mai jeh a kadin jou ahi e. Okay. Nathilbol hi koima ngapchat ahipon, Pathen in hitia la hahsa jongle nasah ngam a, nasah jingpi hi ipi pohnatna or lungtup neija hitia hi la nasah nilhum jou ham? Kipa um e na. Ipi lungtup neiya na. Nasah ham ti hi. Kei hi, ipi ham. Ipi pohnatna neiya na. Pathen natoh ding hi na. Pathen natoh ding chule, eima natoh a kona chu mi phatchom ding hi na. Hiche kanatup thupi pen ahi in. Ahin, sei ding, sei langa thim lou na. Ahilou ahile, numei jong akihi in, thusei a ga le le, ahilou ahile. Hiche chu kijou lou ding na. Ijou louna tamtah ahung um ding hiche jeh a chu Pathen in eipeh ka o ahi na. Thepna jong imacha kanei lou na. Chule, ipi ham, mi sanga chihna, thepna a jong imacha kihi lou hijongle Pathen in eipeh o ahi na. Hiche mangcha ahi, ipi hi bol leng, mi in kei a konin na, phatchomna ahin nei in chule, lhagao mang khat le ni in jong kei jal a na, kei jal tele, kei natohna kona chu phatchomna ahin nei dem ti hi, kanatup ahi in, hiche toh dungjui chun Pathen in na, lampi eihin gonpeh in na, tua, ka ipi tup le doi em ti dan chu, hinge kasei banga chu na. Adih a keima in katohna a ka focus chu na, lhagao mang ding hi ahi jing in. Okay, okay. Kipa um e. Pathen lungset in ji nei in lang najipa chu sepai ham khat hitale, nalasah hi boi thei lou ding ham? From one of your big fans ati. Sepai na. Hinge, boi thei ti dan chu, ipi ham kalasah, chulai a, bazar a kasah vang khu na. Hiche khu, sepai hi hijongle ji kanei le chun kajom thei talou ding ahi na. Ahin, Pathen lasah vang chu na. Houin dung hihen, ahilou ahile, min ingaichatna chan, ahilou ahile, ipi ham motion album ho jong na, kajo kham kham a, kabol ding ahi, kaji nei jou hijongle na. Okay, kipa um e. Jeff Baite, la nakhum masat penpen neihin sahpeh o, U Sangkim, kangaisang in hung machar jing o. Na unu toh la khum a nache ji lai a kana ngah lel kei ji ti. Kipa um in na. Kala khum masat pen hi, Setlei Min Bang ahi in na. Anal mama e. Setlei Min Bang ahi in. Nasahpeh thei he. Okay, hiche koi sem ham ti jong hi neokhat gasei lang na. Hiche hi, Pu Lunneo na. Wycliffe Lunneo na. Okay. Ama sem ahi e. Setlei Min Bang kapena, nopna houna avang e. Genthei lengvai na hinkho, lhagao hinkho alhem si. Hinge nopna le houna, Mitdei lungdei pi nante. Ken vang ka ngaisang pen chu, huhhing loupina cross chu. Chan chu tan na. Kipa me o. Margaret Kipgen na, heu kum ijat nahi tam chule ucha mi ijat nahi u ham, lungset tah in nei seipeh o, chi nasei chai talou. Okay. Thil phalou kapan gong ponte ti la nasah khu kalungsung atong kha mama in kangaichim thei poi, asem hi koi hia, ipi jeh a asem ham? Kakipah e na, asem hi ahile, Pa Ngamjang Mate na, ahin, chule, ama hin, kala sahna muna khon na, nikhat hi, bazar la kasahna hin, eihung mu in, chun, chule khatvei, kakisuto hon in na, ama hin jong, chea patsa chu pohnatna ana nei hi in na, ipi jeh pen tah hi, ama jong eidong in na, nungah lai, khangdong lai tah hi na, ipi jeh pen tah hi chulai hi um ham ti chu ama jong pohnatna nasatah anei in na. Chua chun, eidong in, iti kha ti thei chu keima hinna chu themkhat eidong in na. Kei jong kaseipeh in ahile, asot jong asot poi in ajing athai dunga chun, la khat, boi nanga ding la khat na, Pathen in eipe e, atin na, nanga ding mong mong ahi, atin, chua chun, ahin, eisim in, eihin pe in, chua chun, kei jong na, hiche hi, kipah tah in na, kakilah in kasa e na. Ya, aumdan chu tua, i kha, nang hinkho thusim a pat na chu aladoh a, chua chu la nasim doh a, nang ana sa. Imu mu a chu na, okay. Pathen in, ama jong ahoupi jong hin tin na. Okay. Kei a ding mong mong a na. Okay. Kipa umin. Paominlun Haokip akiti in, hiche asei chai tan khat na hi. Mi Sangkim artist lah a dinga kapachat um le vetton um tah khat, kalhendoh na hi hung machal jing o ti. Kakipah e na. Minlun Hangmi na. Minlun Hangmi. Apenna kho hoilai ham kahet nom e, ngaisang ne, tua nachenna masang uva na, napenna kho ti dan hi. Kapenna kho chu ahile na. Henglep langa Songpijang na, Henglep lang hi e. Gugun Gollut akitin, la kasemsa adei em, already recording di bou vat, adei le kapeh thei hi khat ati chu. La nadei ham ti dan, sa di ti dan. Neipe le chu kasa di hi na, kadeimo um poi. Okay. Jeimong, Jeimong na. Arambai Tenggol leader, Korounganba or me, ati. Chu bo asa sa. Koi jo na kilen da. Nang jong kai ne poi na. Hijongle, hiche ama sanga chu na. Eiho chu na. Ka choose jo di hi. Okay. Kaiking, Kaiking, Kaikik Nick Gas amin jong hi. Ka ngaisang vale, lampi pang lah a na la sah ji kan mu ji teng le kan kipa ji lheh e, kan kipapi ji lheh e. Ahithei le na number ka nei thei di ati. Ka kipah e na. Na nei nom le na nei di jing. Na nei thei jing na. Na nei thei. Na nei thei. Okay. User FZ, ka ngaisang pen na hi e. Thank you. Okay. Lenminthang Chongloi na, na la sah ho hi ngei thei in, angei thei in, agil thei e. Gospel la hi itia kipatna nahin sah pat hitam, chule insunga ucha mi ijat nahiu ham, henu le hepa dam nalai hinam? Ji nanei hitam, lekha ichan nana sim ham, cheng hin nan sar phat le chun na henu le pa he, henu le hepa dam nalai am ting le. Ji le cha, ipi ti sei ham? Hinge. Ji nanei hitam, lekha ichan nasim ham na? Kan hinge na, adam nalai hon in na. Adam nalai hon in Pathen jal in chule, lekha hi 10 na. Class 10 kahi in, chule, tua jong kapi, tukum jong kapi kit ding na, 10 a chan. Na la sah ho lah a lhang akisam e, Kuki chapa chanu ngaite mun, ipu ipa gam chul ding hitam, ti chu first verse khu lungset tah in nei sahpeh o, keima Lenminthang from Saikul Jangnoi village ati e. Chi ajou a ikhat. Pen chu ham. Chu chu ngan si jeng thei lou ham na. Ngan si jeng ta. Nge. Okay, Hatneo Hangsing Vaiphei. Hiche nu jong hi an het kha hile kilom in na. Ken jong ka kihet kha pin high school loi hoi mai thei in na. Hiche ka question hi na nan sar lou a le na neh diu hi tia. Nge, nge. Hatneo Hangsing Vaiphei na, na u MS toh na kimu ji lou ham Irene, ati. Ka kimu kha poi na, ama hi Sir MS na, ahin, sei jing in na. Okay. Class 8, 9, 10 kum a chu ka crush ahin na. Inge hoi ka sa na, hoi ka sa in chule, ka loi ho jouse jong ahet soh kei na. Aban le, ama jong chu crush lah a pang ahi. Okay. Khatvei a ka duty pet uva na gari u kana kham uva emergency hi nei chesah uvo tia na tao pet na, na koma tounu umchan chu ipi lunggel na nei ham, nei seipeh teitei o Sang ati. Chuni chu na, ipi ham duty ho ana khohse lai tah u chu strict lai tah u ti jing u te na. Chua hi ka kho uva hi ka pite khat damlou ahin na. Ama hi BP stroke na. Chu chu, koite langa kho kijan na. Chu adam jou lou ding tabang a um jeh a chu ajan jan a ka dal u hi na. Duty na po hi e. Hiche, kei le ka pa le ka u ka ga chiu na. Le hin lampi a hi numei khat, akham khat hung tou hi na. Hung kham in nen deh duh na. Chua chu akam jong tam a tam na. Gamtin asei chua, ipi ham ka loi hon duty pon in akham a uva chu na. Okay. Ama jong chu kiphat lam thim kei in na. Achu mo eu eu jeh a chu na. Okay. Achu nopmo ka sa poi mi akham chu. Okay. Ka nuija val chule school ikai khom lai uva eiho class a koi na ngaisang pen a, koi na vetda pen ham, pen ajeh jong hin sei na ti na. Koi ngaisang di jong ka he hi e na. Ka classmate ho ham. Ka ngaisang jong um hi in na. Ka vetda jong um lou. Ahi e, Hatneo. Okay. Who is your best friend? Ati. Na loi ngai pen. Ka best friend na. Kei hi best friend ka hou in na. Loi pha, Pathen jal in loi pha ka hou in na. Choose ding ka he poi. Okay. Tun vang Pakai asei bang in, vannoi hi aboi ta. Akinong tai gam jousea phat nei dan hi. Khankhat ten vang nopsahna in mang nalai junte. O vannoi nopsahna jouse mang vah tante. Nopna lampi chu hing dalha. Cross lam hin jon in tin Pakai chun eikou. Thil phalou ka pan gong ponte, thilse jong eigon peh ponte. Ajeh chu aman eiumpina, athohlel ding jong gong ponte. Ka gentheina jong ka gelgel jing teng le, ama in eitun ta ahi. Keima lhasam ji ponge, eipui jing jing nai ka Pakai. Gentheina jat chom chom in eihin bom ta jing jongle, ama in hamhing la eipui jing nante acha kahi. Kagentheina jong kagelgel jing tengle, ama in eitoi ta ahi. Keima kasam ji ponge, eipui jing jing nai kaPakai. Insunga hahsatna te eihin tomkhum jing jongle, aban thahat chun eikai jing nai, kei lhasam thei ding kahi poi. Kagentheina jong kagelgel jing tengle, ama in eitoi ta ahi. Keima kasam ji ponge, eipui jing jing nai kaPakai in. Kagentheina jong kagelgel jing tengle, ama in eitoi ta ana hijong, keima kasam jing ta jongleng, eipui jing jing nai kaPakai jin, eipui jing jing nai kaPakai. Next question chal kit untin. Itia pat a la nahin sah pan ham tia seichai tan, kahin ngaisang e Sangkim. Kakipah e. Pathen in nahin mangcha jing hen, na o jong ngai kasa e, Joyce Haokip. Kakipah e, Joyce. Okay, Boikim Kipgen, Boikim Kipgen akitin, na o hi alhingsel in, angeisel in kangai nom e. Ipi nabol le hitia hi lasah nahung thep ham, hung machal jing o ati e. Kakipah e na, ka o na ngainom, kakipah in. Ipi kabol le hitia kahung thep ham na. Ima kabol poi na. Pathen in eipeh hi na, kei jong, ipi ham, hita chu mo koi lou a na. Ka um mong seh a na. Ka um mong seh iti phat ni jongle. La hi kasah sah jing le cha hi, mi ngaithei hung hidoh ahi bouvin na. Thepna dingin imacha kajilna jong kanei poi, Pathen in na, eipeh hi ahi jing e. Amen. Ruthi Chan Haokip, sis nathem e, Tuibong Bazar a jong la nasah ji phat le kamu ji e, angai ji dan hung machal jing o, God bless you, ati. Kakipah e. Kennedy Kipgen Official ama jong hi YouTuber khat ahin na. Lasah jong, la jong asa jin. Iti kum a lasah nahung kipan hitam chule, la hi agom a ijat nasah doh hitam hin seipeh o. Lasah kakipat kum chu 2021 ahin na. Chule, kasei banga chu ahichat chu kahe tapon hijongle 20 to 25 na. Okay. Kipah chu ahi e. Achaina din kum ijat nahitam hin dongma nei hitam? Kum 18 dongma kanei naipoi. Okay, alhing neo na. Ken kadoh nom chu akhomin ucha ijat, anu le pa ipi abol, anu le pan ipi abol chu hi bou. Kanu le kapa hin na, toh thei thei katong jiuvin na, melei ho jong kabol jiuvin chule kapa hin, ajo kham kham in auto ho jong atol jin na. Okay, okay. Chule kanu hi eile, in a na, an ho eihonpi jiuvin chule, housewife na. Housewife, naosen ho na, abuipi ji. Donation khu koi kithopina a naman jiu ham, na o ngei e golhang pa tah hin kimu. Kakipah e na. Donation kibol khu kasei banga chu na. Koi pen ti um pon na, keihon Pathen in ei, ipi ham, phasah dung, Pathen gon dungjui a chu na, ama pen, ama pen ti jong umlou, Pathen in eigonpi dungjui uva chu kamachal jing u ahi e. Okay. Kimsongthat na, anu apa la sathem um am? Kanu le kapa na. Kapa hi na, la ana sa ji in na. Okay. Hiti chan a vang chu kahe be poi, hijongle la ana sa vang chu kahe in na. Ama hi banga them hi ati dan chu anu le pa nga thep lou le ama hung them poi ti dan. Sakhipi asan le anou vang kang poi ti dan to bang. An doh hi ti hin. Next question na. Themboi, thil phalou kapan gong ponte ti te la khu kangai nom val e. Nei sahpeh teitei o sis, mabana jong Pathen in phattheina boh jing tahen, ati. Kipa um e. Chi hi ajou va nasah pen chu hilou pi na. Okay, ajou langa sah dai koi pen chu hilou. C Mary Haokip na, pretty face and talented. What is your ambition? God bless you. Now ati. Na ambition ipi ham? Hichi nang sei thei he. Ka ambition chu na, ipi ham, young ones ho dinga hi na, ipi ham, good example na. Okay. Chuchu kahi nom e. Okay, to set a good example na. Diamond Kuki, guhthim a kan vet vet jing. Nangin la nei het phah peh lou. Hoilai an vet ji dan? Hoilai in vet na. Kahet lou jeh chu, kahet lou hi na. Dongma nanei tam ati chi asei chai tan na. Ginsem Kipgen, sister ken kahin doh nom chu la recording nabol chai pan hihen lang, midang in nana ngaisang ho khat tou in track hin thum hen lang hile nape dem, ale na it jing dem? Track hi ka it ngai poi na. It ponge, nadei u le na. Okay. Nge nang na it lou vanga chu a it um e ti nei chu min a it e ti thei le na. Ahi e. Okay. Chia chun sei jong hin tin. Hung machal jing in, may God bless you ati. Thank you. Boyzon Kipgen na, ka ngaisang lheh e, hung machal jing in. Channel anei le nin seipeh thei dem, YouTube channel nanei ham? Ka nei mai mai na chu. Ole, na lunghang ham? Lunghang lou e, ka nei e na. Neisangkim Haokip Official kati e na. Okay. Hoi jong kan sah kit. Thank you. Okay, kipa um in. Lam Vanglin, Vanglin kitin, singer all take ken chi asei chai tan. Dan thenga ji nei diham or jan thenga? Dan theng na, dan theng chu ka tup mama jing chule, ka nu le ka pa dei pen khat jong chu hi na, dan theng na hi e. Okay. Bu neh hat le chun na kilom. Na hat ham bu neh ati? Ka gilkel phat le ka tam neh ji na. Kilom le. Ka hat neh. Ka sim masanga pat a ka nui pat. Favorite gospel singer among the Kuki boys and girls, numei le pasal lah a na. Nan sei de. Gospel singer. Gospel singer na. Ka sei banga chu tamtah ka nei na, hijongle khat khat ati le chun hin sei jing ka tin na. Numei pasal na. Pasal langa khat. Eimi langa ti chu ana. Gospel langa. Eimi langa hi ala sa ka ngainom na. Hoi cha. Ka he poi. Atam vale. Okay. Abon uva ti jeng te na. Abon uva hi jing hen. Numei langa jong na. Soson Khongsai, Soson Khongsai kitin. Na la sa ho angei thei lheh e. Ngaisang na hi e, hung machal jing o, U Sangkim ati e. Ka kipah e, Son. User BX4 kin, na mel jong ahoi e, hung machal jing o sis ati e. Ka kipah e na, ka kipah e. Go Thomas Kipgen, kingaipi na nei em? Na ji dinga itobang mi hile na dei em chi sei chai ta chu na. Ka sei ta e. Kingaipi na nei em chong he sei chai. Ai Kip Kip akitin, amel jong ahoi in, la sa jong athem, ka sa mong mong e, Pathen in amalam jouse a mapui jing ta hen, ati. Ka kipah e. Janglen Lalbaite, tulai gospel singer ho hi akiletsah thei vang. Akiletsah thei ve, nang beh beh hung kiletsah hih in. Na o jong angei in, la sa jong na them e, hung machal jing in ati. Hinge na, ijo chana vang chu kiletsah lou kigo in hijongle na. Mihing akihi in, ipi ham, Mihing chu um chu la na. Mi adei banga eiho jou lou ni um hi na. Chu chu kiletsah langa na san lou diu na. Ipi ham o ama jong hi aboi thei ahi mihem kihin na. Okay. Aboi thei kihi ti chu kihet thim na lang jo a na. Okay. Ina kilah diu kasei nom e. Okay. Steven Kuki Official na. Kim kan doh nop chu ahile keini koi jo nei ngaisang jo em? Steven or Naomi? Naomi, ajipa hin na, Naomi Kipgen na. O Naomi ka ngaisang jo e. Steven nopmo sai. Nopmo. Chule natoh natham na hung machal jing o ti. Thank you, nangni jong o. Chongpi Lupho, si, ipi ha sei ham ka hepon na, ka simdoh da jing ding. Teresa Jou Tungnung kitin na melhoi toh, na lasah thep toh, dongma na nei am, aban le, lam nei jou ka he nei het nalai am? Nge ka he e jou, ka he in chule, dongma vang ka nei poi na, okay, ka kipah e. Thangneo V Active, ama jong hi na loi te mai thei hin. Classroom sunga thusim na sei ji chu ngainom um kit e, sei kit na. Thusim sia na pan ji ham? Classroom sunga na. Nge, thusim ina seisah jiu hin na. Na ngainom le hung o. Okay. Ka seipeh kit e. Ole, na het talou mai thei, na het lou jong le, leiset gou hi mang ding hi chila chu. Life in please ati na chu sa chai ta chu na. Chu ngan si jeng tin na, Thangneo. Haokip Thang na. A number dei um e ati. Number ita mi imo hop ja jong le aboi dan thu ho jong na sei nom le na seipeh thei he. Kei hi na, number ti le hin, mi hi khan khat hi na, asuhsah um lou na. Ama jong, kei ka min hiti kati thei jong sei lou na. Mi mo kol kol, ahilou le mi mo ho ho na. Asuhsah jong um lou. Chu mi kol kol jing a um in tua jong hi na. Tamtah um hi e. Ijeh hi, number hop lampa vang hi na. Kisuh sel sel na hi nge. In ngaisang uva in hou nom chu ka kipah e na, hijong le. Ipi ham themkhat khat details jiu a na. Okay. Mi hou ding, chule, kiti le, kiletsah lou ding na. Ken jong hoitah a ka jo chana kan hou ding na. Ahin ka sei banga chu suhsah um lou a na. Mi mo kol kol chu ei dinga jong phat jong kinei jou ji lou na. Chu number vang hi, dei tah tah le chun na. Kimu jing hi na. Nang kihol in. Jangkholal Haokip, Haokip kitin ka vet nom e a um chan a mai su ati. Ka kipah e. Sad boys na. Kim camera lang hin ven lang ol chan khat vei kan ngai e hin ti o. Anop nan sei hin tin na ma. Na seipeh thei he. Kan ngai e o, hin ti o ati. Na ti ham, na ti lou dem. Nang thu thu he. Kan ngai poi ti tang o. Na sei nom lou na. Okay, Tons na. Ni lhum lhum a Pathen vahchoi jing le, ni lhum lhum ma Pathen na vahchoi jing jeh in kahin kipapi e na. Ken kahin doh nom chu Pathen vahchoi la sah hi, sah hinkhoa Pathen vahchoi la sah hi na hinkhoa ichan a na kipah sah em ati. Pathen vahchoi la sah hi na. Ka hinkho hi, ka hinkho hi, Pathen ka vahchoi jeh ahi na. Ka hin man um dan in ka kigel in na. Ajeh chu ka hin man um dan a ka kigel hi, hichu chu ahi ahile chun Pathen la sah hin 100% na. Kipana eipe e na. Chu chu hi. Leiset chunga kipah pen ho khu mi hausa ho Pathen neite, chi, itia option deu dan a an koi hin na. Leiset chunga kipah pen ho khu option a, option A a chu mi hausa ho Pathen neite ahi dem? Mi hausa ho ahilou le Pathen neite khat joh joh na. Mi hausa chu na. Hausa chu, ipi ham, Pathen nei le kihausa jing e kati nom in na. Ajeh chu hausatna, damtheina na, chihna thepna eipe thei chu Pathen bou ahi na. Okay. Ama chu aneipa inei ahile chu na, ima jouse chu eia hi jing e. Okay, kipa umin. Emily Haokip na, sis, what is your dream? Atin na. And your biggest fear in life atin. Chi na dream hin sei masan lang teng le biggest fear in life. Ka dream chu na, ka dream chu ipi ham, nu le pa na. Ka nu le ka pa kipasah jing ding hi na. Okay. Ka dream ahi in chule ka biggest fear chu na. Ipi ham, Ka hinkhoa na. Pathen toh kilhakang kha di hi na. Okay. Chu hi ka biggest fear hi. Nang mama e. Amen ti te. Thangboi Hangmi na. Dongma na nei tam chi sei chai tan. Dominlen Lhungdim, na la sah a lak pen khat hin sahpeh thei dem? A lak pen ti chu, a hit pen na. Min a ngainom pen na, ngaisang pen chu thil phalou ahi na. Zo lang na kan sa. Zo lang na. Lungolen Boika Haokip, tun vang Pakai na sei bangin vannoi hi aboi tai ti tia khu chomcha hi jongle nin sahpeh o chi asa chai tai na. Tunin Pakai sei bangin ta, ajo an sah chi lo. Hello. Ka sah nai lou chu. Na sah nai lou na. Tinneikim Haokip na. Na jol nei vale na mel. Ipi kisei nam? Na jol nei ka het lou. Ka het lou chu na. Na o jong ngai, huia um na him, warning bell tila toh khun, na kilom vale khatvei live in sa o chi asa chai tan na. Na jol vei nei val e, na jol nei val e, ti chu ipi kisei nam khong ka he pon na ke. Jol nei val. Ipi kisei, lungset mel. Na lungset mel val e ti dan he. Ka kipah e na, kei hi, ka mai jong hi alhai beh pon na. Hijongle, nang mit a chu lungset mel kana put ka kipah e. Nge kipah min he nu chunga na. Keinin ka het them jo hon. Minboi Haokip, na o bang, na o jong angai in, idol ho a na jao kha em, chule first na la kha em? Ka jao kha pon na. Kana jao kha pon chule, ka jao kha pon. Okay, ka jao kha pon e vang first chu kana la. Nge kipah min na. Pianthahna hi iti kum a na nei hitam sis, chule na mel jong hoi e chi nao ki MD own gul a kitin na. Pianthahna hi iti kum a na nei hitam? Pianthahna hi na. 2020 August na. Okay. Date 13 na. Okay. Chulai a PC Zola khu na. Pastor Nehlal Kembong na chu na. Okay, user UX a kiti in, na mel ka mu le ka lung a lhai sel jing in, phat seh in ka kom a um le chun iti ka kipa ti tam? Ka den kingai ngap tai te, hin mo ti leng ipi na gel di ba ha? Ka he poi, chu nangma sei dan in po di hin na. Okay. Nang jong hin kihol chil na lai de. Lun Vaiphei na, kum ijat hitam cha sei chai tan. Boyzon Kipgen, single ho, artist ho hi ahung machal ji teng u le akiletsah le kibol theisah a aum jiuvin, koiya kona hung min chi hung machal kihet ji talou u. Nang ipi ti na gel em, che ho ka sei chu na lunggel dan hin sei o, chule, chin nan sei masat thei na. Mihem a kibang poi na, keiya kona vang chu kiletsah thei imacha um poi kati nom in na. Ajeh chu i sei theina, i sah theina chu abona Pathen eipeh jeh a chu na. Eima a kon ahilou jeh a chu i kiletsah jong chu asot di jong um pon na. Jeh a chu, chule mi het thei khat nong hi phat le hin na. Mi jong hi het thei ho dinga chu na. Kati public ho, mi meimei dinga vang chu na. Kei ka ngaidan themkhat sei leng na. Ipi ham, ei gel tabang jong chung ni jong, ajeh chu mi het khat hung hi phat le chu, mi jong chu amo ho ho thei talou na. Chule umdan, khandan jong chu themkhat, mi toh chun kikhetna na, gap kikoi ngai hi na. Hiche jeh a chu khat ho jong mi chu mo judge pai lou din na. Akiletsah e jong ti pai lou din na. Ajeh chu mi chu ama standard dungjuia chu themkhat beh chu na. Mi toh kikhetna um teitei ding hin chule. Mi akiletsah ho dinga jong na. Kiletsahna thei ahipoi na, eia umpoi ti jong chu kasei nom e. Chule aji dinga avom adei am angou? Kihe hih in na, avom jong ahoi in na, angou jong ahoi in. Okay, kipa men na. Chongneo SK na, kahin kipapi e sis, khangdong lai Pathen lasa na kimanchah hi, Pathen phattheiboh chang jing in, ati e. Kipa e. Ken kan doh nom chu ahile, la ijat mong mong na sah doh ta em chi asei chai tan na. Chule na la sah la, ipi la khu na ngainom pen em? Ka la sah la na. Ka ngainom soh kei in jong le, ei tilkhou ji chu na. Thil phalou ka pan gong ponte ti la hi na. Okay. Ka ngainom, ei tilkhou pen ahi e. Okay. Nangma background na, chule themjilna ijat na sima, tua jong hi asim jing lai nahi ham? Kei hi lekha lampang hi na. Ipi ham ka thip be lou jong, ka thip be louna ka ahi, ipi ham thil dang dang na, la sa langa hi ka lut ji hin, class 10 hi kana fail in na. Ahivanga chu, ka pi kit di he tukum jong. Okay. Ka pi nalai di. Second year na. Sa lah lah a ipi sa na du pen em, chule, tu le tua hoiya na um ham chi, tu le tua hoiya na um ham chi, sei chai tan na, sa lah lah a ipi na sa na du pen em? Sa lah lah hi na. Sa ka du pen e. Okay. Single or taken atin, chule taken nahi le, na dongmapa min le umna in nei seipeh o chi sei di um pon na. Ka kipah e, donbutna ngah jing keima Christina HK from Lamka ati. Amen. Mangmin na. La pasal dingin bangti gol mi la doi em sis, sei chai ta na. Vaiphei hoi ti dan hen na. Nunhoi ex ijat na nei tam, ti chu kan doh nom ahi ken, kan doh nom ahi chi ex ijat na na nei kha am? Ex na, ka nei kha poi. Okay. Doctor Saokip na, amin vang Sangkim ahi ka hetai hinlah ka doh nom chu ahile ama hinkho chi dan na. Achom lam tah in ka he nom e, Pathen hetah nunga aching kineosah na le noinung pena Pakai vahchoi, choiyan jing nam numei khat ahi jing e, adang vang ol ol in ken kiboipi tange, atin na. Hichi hi na background achom lam tah in ka he nom e chi na hinkho chi dan background na. An sei thei he. Ka hinkho chi dan na. Ipi ti ka sei di ta. Umdan chu na testimony type ham khat mai thei hi na sei dan hi. Ahinkho chi dan background achom lam tah in ka he nom e. Itobang bang hinkho na man ji ham, itobang a na kimanchah ji ham ti ho hi, hi mai lou ham na. School kana kai na. School kana kai in, school kai toh la sa ka hin kop min na. Chule, insunga jong ipi ham, bol thei thei ka bol ji in na. Na ho jong ka tong ji in chule. Okay. Ahivangin, va vang chu na. Va lam vang chu ka va be poi. Tua hin la ka sai. Sei di ke po. Chu achom lam tah a mai ko ta si mai yin na. Chu kalval chu sei be dong anei de pon. Lunno na, hello sis, ken doh nom chu hile, insung mi ijat na hiu ham? Insung mi hi, ucha mi nga ka hiuvin, ka nu le ka pa mi sagi ka hiuve. Chule alen pen na him, milai na him, ole aneo pen na him? Amilai na. Ka u ka chunga khat aumin, ka noiya pasal thum um e. Okay, chule na lasa masat pen koi siam ham chi asei chai tan na. Ronaldo, Messi or Neymar ati. Ronaldo ti ta. Ronaldo ti ta. Footballer ho hi na. Kei ka hak ta ve ji poi na. Oh. Games and sports lang hoi ka lunglut poi. Koi chu team ham, koi chu pi ham ong khe poi khat cha cha ka dei. Okay, love from Maharashtra ati. George Kipgen Official na. Amasapen in thil phalou ka pan gong ponte, hinsa o first le verse atin na. Kum ijat na hi tam, iti kum a lasa na pat tam chi asei chai tan. Thina pel theilou ahi jeh in tu dinmun a hin um jing in lang hile chun na thi nung le hoilam na jon dem? Pau me na. Ipi ham mihem mit vetna vang chu na, kilhinlelna chu tamtah um nante na. Hijongle, tu le tu dinmun a hi na, Pathen le kei kikah vang chu, ipi ham ka kisuh jang in na. Thi jong leng, ka kisuh fel in, thi jong leng ka lungmong e, ti chu ka sei nom e. Van gam a jot di he. Chom lam pen a. M Joseph na. Hello, Neisi na damdam hinam? Ipi ham Neisi ti? Ka hepoi. Nang an sei na hinte. Tuibong Bazar la, ala na sak sek khu sum lo a na sak mo, mi na hun kou mo? Min ahin kou na, ati kit ahi na. Sum lo a jong kasah ahipoi na. Chule min eikou jong ahipoi, keima na. Ka kipeh doh na mong mong a na. Okay. Kabol ahi e. Tua hoiya na um hitam? Tua hi ka in uva Laijang a na ka um e. Okay. Tua gospel lasa minthang khat nahi phat na, na kiletsak ta em o? WhatsApp a le mi ho kha talou. Ipi pao pao man khom ham ka he in na ken jong. Na ho kha lou dan ham? Koi ham? Ka he poi, M Joseph akiti na. Ka he tai. Ama hi na. Sot lai peh a na. Kana kihet u hin. Mu jong ka mu kha poi na. Langa ipi ham, Nalon ham? Nalon. Nalon na, Gangte te kho kho na. Ama kho ahi in na. In ho ji hi e. Ka kihou ji u, ahivang a chu. Ajo sei hi in text kha poi. Koi jo chu, thudih ni tau ti hi. In text le ka reply dia na. Question number 5 na na. Na IG username hin seipeh o. Umdan hi Gangte pao toh Thadou pao mix thim thim tabang. Instagram na. IG na. Neisangkim Haokip ahi jing e na. Okay. Kahung kipapi mama jingin, hung sa jom jing o. Thank you. Ka ji nei phat le, kichai nailou chu. Ka ji nei phat le, lasa dinga kahung kou teitei ding ahi. Nge, ning kou teitei. Keima one of your friend, ati na. Hicheng chu hi na question chu. Ma hoi thei mama in question ho chu, asi um behseh pon. Question hin bol jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei in, tengle nang jong na. Question hin bol ho, tengle nang hin ngailu ho, fans kati nom pon na ken. Nang hin ngailu ho koma, na sei nom, ahilou le kipa thu na sei nom um jong le na. Phat kan pe. Ka kipah in na. Kei imacha hilou na. Mi lah a jong ipi ham mi musit pen na. Mi imacha kigel lou pen hijongle, ei ngailu, ei gelkhoh mi hijat na. Na um uvin ka kipah mama jingin chule. Mabana jong na ngailut nau, na support nau na. Ka ngaicha jingin ajeh chu, chulai ka tohna muna jong hi na. Maban jongle ipi ham target tamtah a kinei na. Hiche hi tu lha sung, lha khat lha ni sunga hi na. Camp bolpeh ding jong hi mabana hi na. Tamtah kigel ahin hiche jong hi nangho panpina na. Na kamcheng u hen ahilou ahile ipi hita jongle na. Na panpi nau chu ka ngaicha jingin chule, nei hin taokop jing uvin na. Kei jong ka jo chana na, ka hung pan ding ahin, ei ngailu ho jouse chunga jong kipa thu ka hin sei e. Okay, kipa min na. Henge kei jong tuni ka kipah in tobanga question tengle, interaction ti tange na. So tobang bol khom thei a um hi ka kipah in. Kipa thu seinan, kichibai tin khat vei na, achaina ding. San chung hihen lang. Tunung teng jongle tobanga hi Q&A tah tah ahilou le interaction ken jong, chesanga na hoi jo chea kan bol doh a, tengle ka hung thupi lang cheh cheh tengle. Tobanga hi interaction ho bol kit inte kati le nang jong nei na welcome jing da kan tem hihen lang na. Chan chu hung hi phot hen le, ka kipah e.